Kucing ini terjebak di lubang yang dalam dan mencoba untuk keluar, tetapi setelah beberapa percobaan, dia tidak mampu untuk keluar. Jadi orang ini memutuskan untuk membantu kucing tersebut dengan menaruh tangga agar kucing itu dapat naik. Tetapi, kucing itu merasa diremehkan dan ingin membuktikan dirinya. Kucing itu pun berhasil keluar dari lubang yang dalam tersebut.